Макой, ассаламу алейкум. Салам маршалла ду массаьрга. Дукха йиш хир яц со, буквально шин-кхаа минутехь чувел аравер ву со. Вай, аша ма-аллара, аша и хьалхалера болх, Даймохк онлайн болх ма бита аьллера, хӀо чу волуш видеош яха лела йиш ца хуьлу сан, бакъдерг дийцича. Но и вай номер болх беш ю шуна, ас ма-аллара. Иштта телефон тоьхча, цхьа иштта сиха хӀума хилча, хьовса а хьовсуш, иштта тӀаьхьа а долуш, со накъостий лелаш ду шуна, хьовсуш ду шуна Дала мукъалахь. Хьалха санна пока что ницкъ ца кхочу, но Дала мукъалахь кхин и цхьацца вопрос решить дича, иштта команда хӀума сформировать йина, вай и болх параллельно кхин дӀалелор бу шуна. Со тица цхьа короткий объявление вол, кхин хӀума дац, юха а вай Новороссийскера, и хӀинца тӀаьххьара вай эфиршкахь хилла волу, вай царна хилла волу Асланбек связи веллера, цо цхьа хӀума дийца. В общем, сразу эр ду-кх, Витаев Гилани Шайхаевич бохуш, 77-го года рождения цхьа стаг хилла Новороссийскехь. 2011 годехь цуьнан валар нисделла, цигахь дӀавоьллина ву и. Гергара нах кара ца бина цуьнан цу хенахь. И гергара нах карабан кхин аьтто ца хилла, цигахь бусулба кешнашкахь дӀаверзина ву и. Ва алейкум ассалам, Алик. Цуьнан оьрсийн хӀусамнана хилла, тӀаккха цу хенахь, и дӀаволучу хенахь, 5 шо кхаьчна кӀант хилла, 3 шо кхаьчна йоӀ хилла, шен официальный брак йина, иштта хӀусамнана хилла цуьнан. Юха 2011 годехь хӀара Витаев Гилани велла, цуьнан и ши бер, 5 шо кхаьчна кӀанти, 3 шо кхаьчна йоӀи, 2011 годехь йолу хан ю шуна юьйцуш ерг. Уьш кхиош Ӏаш хилла, и цунна хилла йолу хӀусамнана, и гӀазкхи. Ну, ши бутт хьалха иза елла баха, дӀаелла баха. ТӀаккха оцу церан хилла волу ши бер, йоӀи кӀанти, уьш хӀинца ненан вашас детдоме дӀаделла баха. ТӀаккха оцу детдомера ма и кӀант-м уже цхьамма усыновить вина баха хьадийцарехь. Цундела хӀинца ас тахана Ӏуьйранна вай МВД сайн накъостиг юха аьллера, оцу иштта номер, и данныйш дӀа а елла, иштта хьовсахьара аьлла. Цкъачунна цхьацца спискаш тӀехь цкъачунна тахана ца карийна шайна баха цара, кхана уже Мартан тӀехь, Мартан тӀера ву аьлла баха оцу зудчо и накъост Витаев Гилани, то ли Мартан тӀера ву, то ли Урус-Мартановский районера ву. По паспортным данным аьлла баха цо, она назвала Урус-Мартан аьлла. То ли само село, то ли район. Цундела хӀинца Витаев Гилани Шайхаевич бохуш, оцу стеган, волчунах, оцу стеган гергара нах лоьхуш ду шуна вай. Нагахь санна оцуьнан гергара нах шайна хаалахь, оцу гергара нах карийча, тӀаккха детдомера и бераш хьадахалур дара, мел атта дуй. ТӀаккха оцу дехошка гергарчу нахе, и оцу Витаев Гиланин гергара нах карийча, тӀаккха и детдомера бераш хьадахалур дара, и цара уже кхечу цхьана семья дӀавелла волу и кӀант а хьаваккхалур вара. Цундела оцу хӀуманна тӀаьхьадовла дезара вай, нагахь санна шайна и стаг вовзуш хилахь, хаийтахьара аша, и дехар дара шуьга. ТӀаккха ас ма-аллара, хӀара керла болх дукха чӀогӀа дукха бу, хала а бу. ХӀара аша илла а билла а хӀара Даймохк онлайн ма йита аьлла, цундела Дала мукъалахь вай иштта по вечерам, время от времени связи волуш а, иштта цхьацца шуна хӀума довзийта хьожур ву, а номер болх беш ю шуна вай. Ас сайн личный номер а хуучарна хийцина яц шуна, хӀо чохь и хӀума ца аларх, нах связи бохуш, дӀатухуш, схьатухуш, хьовсуш, иштта кхочух деш дохкуш ду шуна. Иштта хӀума ду-кх. Цундела, в общем, и шуьга ала связи ваьллера со. Дала аьтто бойла, Дала аьтто бойла шу, Дала вочунах лардойла вай. Ӏадика йойла шу. Массаьрга а салам деллачаьрга, ва алейкум ассалам аьлла, салам хьаийца шуна. Ӏадика йойла шу, бехк ма билла, дукха йиш яц сан, болх бу бан безаш.